Yes, ibihe byiza nshuti bakunzi bacu hano kuri Ibakwe Media TV. Reka nizere ko muguwe neza, nizere ko muryohewe n'ibihe aho muherereye mu bice bigiye bitandukanye. Bakunzi bacu, bombi raturitse iturikiye muri Uganda. Bigenze bite? Reka tubabwire ibintu bibaye. Irahira rya President Museveni kuri uyu munsi wo kwa kabiri tariki 12 Gicurasi 2026 rizanye amakuru mashya ku mutekano mu karere k'ibiyaga bigari. Nirahira rigiye kubaho, ariko rizanye n'amakuru mashya n'impinduka zishobora kubaho hagati mu burasirazuba bwa Kongo mu gihe ibintu byadogereye nyuma y'uko M23 yarekuye umujyi wa Uvira. Ingabo za Kongo FARDC zongeye kusubizamo ibikoresho ndetse n'abasirikare benshi. Bigenze bite? Ese M23 irahaze? Ibiganiro bivugwa ko President Museveni nyuma ubwo aza kubarahira, nyuma y'iryo rahira cyangwa se y'uwo muhango w'irahira, General Muhoozi kandi arugamba ashobora guhuriza hamwe abayobozi ba M23. Haravugwa ko hari abarandinze hari Entebbe barimo mu byukuri Corneille Nanga, coordinateur wa Alliance Fleuve Congo, barimo uriya mubitsi w'ibitabo René, abandi harimo na ba Benjamin Bonimpa ngo bimanukiye hariya mu gihugu cya Uganda ngo bagiye guhura na President Tshisekedi. Mbona nkubona ibirakomeye cyane. Reka mbanze nakire umutaalamu hano rwose tubanze tubabwire byinshi bigezweho, tubasangize amakuru y'ubwino yahoze ahishwe, ariko twebwe tuje ngo dushyira habona. Umeze ute umutaalamu? Tumeze neza cyane. Umeze neza? Biragenda biracamo. Hanyuma abantu bacu barambaje batese bwana Mose Rugabo kuki atongeye ku munsi w'ejo amakuru twabatangarije ntago wari uhari. Rwose narabaze ndifasha, ariko ubwo reka mbanze babwire ko wagarutse. Ya turabaye 5 noneho ngire ngo urabizi ko gake umuntu abarimo agerageza hepfo no hirya areba kugira ngo ariko ukuntu byagenda neza. Yego. Hanyuma ibintu birahindanye. Sinzi niba Tshisekedi wenda biri bukunde ko abikora, ko yicara ku meza y'ibiganiro akarebana na Nanga amaso ku maso, kuko biri kuvugirwa muri Uganda ko ibintu bishobora kuba bigiye kubera muri Uganda nta handi hantu byigeze bibera kuri no mugabane. Yaba ari cyo gihe ngo umutekano uganirweho kandi uboneke. Nge mu mboni zanjye ntago mbonamo igisubizo, ariko ndabonamo ikintu kidasanzwe ndetse n'imbaraga zuriya mu general bita Gen Muhoozi. Bivugwa ko na mwenyewe aka Gen Makenga ashobora kuba aza kuba ari kuri buriya butaka. General Sultani Makenga, komanda mukuru wa Armée Révolutionnaire Congolaise. Hanyuma ariko bije mu gihe ubwo twinjire mu muhango w'irahira, mbona ko urimo amakuru menshi acukumbuye. Muhoozi ni umwe mu bantu bashinjwe gushyigikira M23 mu majyana amaza. Yigeze gutitiza Tshisekedi abwira ingabo za M23 ko igihe kigeze ngo zifate Kisangane, ko nizitabikora UPDF cyangwa se Uganda People Defense Force tayari kugira ngo ikore ibyo M23 yabizu yaje gukora. Byaratitije abantu bavuga batese wa mugani bya bindi ko ivuga ko Uganda ifasha M23 byaba ari ukuri, dore ko raporo nyinshi zigaragaza ko M23 iturutse muri Uganda ifata ibice nka Bunagana, byongereye umwuka mubi hagati ya Uganda ndetse na Republika Demokarasi ya Kongo. Ariko kandi tugatekereza ku bufatanye hagati ya UPDF na FARDC mu cyitwa Operation Shuja mu kurwanya ADF na LU mu burasirazuba bwa Kongo. Tukibaza tutese ko ibihugu byombi bifitanye imikoranire ndetse ya gisirikare, byagenda bite ngo M23 ifashwe na Uganda hirengagijwe ko Uganda ifatanya na FARDC mu kurwanya ADF bangamira umutekano w'abaturage ba Uganda. Bwana Mose Rugabo, ndagira ngo twinjire muri iyi nkuru, tubanze tubwire abantu situation uko yifashe muri Uganda hariya mu bice mu gace tujye kubabwira hanga kaza kuberamo irahira. Tubabwira ukuntu ibintu byateguwe, akayabo k'amafaranga kagiye kumera. Amafaranga agiye kumera, amafaranga uzikabaho. Amafaranga ari muri Uganda. Uzika amafaranga abaho muri Uganda ari amafaranga. Rwose nusonza inyota ikakwica giye yuko amafaranga abaho. Yes, dukomeje kuri iyo nkuru waruvuze, ngire ngo hajimo ikintu cy'akaduruvayo, ntago turibuze gusa nk'ababihuza nibi bigiye kuba muri Uganda. Ngire ngo niba wibuka neza muri kiragiye aba mercenaires bari barapanuye muri kira gihugu, Gen Muhoozi yavuze ati aba mercenaires nago tubashaka muri iki gice. Ngire ngo yabivuze ku bw'uwo mujinya, nago nkeka ko kano kanya iyo nziki igihe ari kuri Kongo ko baba bavuga bati uno mugabo nago yaduhuza. Bikimara kuvugwa ko ubwo Muhoozi yamagaraga bacanshura avuga ati ntago bizare, uziko yabivuze mu mpera
ugushyingo avuga ati ntabwo bazarenza ukuboza, bikarangira kuko abacancuro bakubitiwe hariya igoma, urabyibuka, birangira banatashye. Bisa nkaho Muhoozi afite byinshi azi, afite amakuru y'Ibangazi cyangwa se hari byinshi azi kuri iyi ntambara y'umurasirazuba bwa Kongo. Ashobora kuba hari abo baganira bayirwana, n'intego nyamukuru akaba yezi, aho bipfira n'aho bizurirwa akaba hazi. Reka noneho turebere hamwe uko situwasiyo yifashe muri Uganda ku itariki, uyu munsi ni ku itariki twayinjiyemo tayari, tariki 12 z'ukwa gatanu cyangwa se Gicurasi 2026, ni tariki y'amateka, aho mu by'ukuri mu gace kitwa ngo ni Kokolo Ceremonial Grounds, ni mu murwa mukuru Kampala muri Uganda. Ahangaha harabera ikirori cyangwa se umuhango w'irahira rya Perezida Yoweri Kaguta Museveni wongeye gutorerwa kuyobora igihugu cya Uganda mu minsi ishize ku majwi 70 nangahe, 79 nangahe hagati aho. Noneho ahigitse Bobi Wine bari bahanganye aka kanya. Urebye neza mu mateka ya Perezida Museveni, ni byinshi yagejeje ku gihugu cya Uganda, ni byinshi, hari byinshi ashimwa, ibyagawa n'ibike kurusha ibyo ashimwa. Agiye kuyobora iki gihugu cya Uganda mu yindi manda y'imyaka 7, ni manda y'imyaka ingahe di? Ni 5 ni 7? Ni imyaka 5. Ariko akaba ayitowe ku nshuro, ni manda ye ya 7, ndagira ngo byumve neza. Ni manda ya 7. Umuhango rero wirahira rye utarajya kure kugira ngo tunabibare neza, tujyanyije dushyize imyaka ku rupapuro, urafata 7 kube 5. Yego, mu by'ukuri iyo nayo yarashize, yego, ubwo yakaba 35 ariko n'indi irashize, nubwo tutayishyizemo. Kwanza yagize n'inziba cyuhongira ngo. Hanyuma biteganyijwe ko uyu muhango wirahira rya Perezida Museveni witabiriwe n'abakuru b'ibihugu 35 s'il vous plaît. Ibintu bidasanzwe cyane mu karere, ntago bisanzwe. Iki ni kigaragaza imbaraga za diplomasi ya Uganda. None hariko byumvikane ko ibihugu 35 harigomba kuba harimo n'abayobozi bagera kuri 30 bo ku rwego rw'abadiplomati, donc bahagarariye ibihugu byabo, abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga ndetse n'abandi. Bigaragara ko niyo mpamvu nk'ubu Perezida Kagame ntabwo yigeze aboneka, kuko ari mu zindi nshingano, yitabiriye inama ikomeye cyane hariya i Nairobi muri Kenya. Turaza kwikomoza abona. Yego. Noneho ubwo Perezida Kagame ntabwo yabonetse, yahagarariwe na Minisitiri w'Intebe. Ariko mu ibihugu cyangwa se abaperezida b'ibihugu bagaragaye bamaze kuba basesekara hariya i Kampala muri Uganda, harimo na Perezida Felix Antoine Tshisekedi. Ibintu bigiye kuba agatogo, ibintu bigiye kuba rwose, sinzi ukuntu turi buza kubifata, ariko turaje tubabwira ikintu. Yego. Ubwo rero Perezida Museveni, uyu muhango byitezwe ko nguza gutwara miliyari 9 z'amashiringi ya Uganda, ni ukuvuga miliyoni 3, ndetse ni ukuvuga miliyari 3 na miliyoni 500 z'amafaranga y'u Rwanda. Muri uyu muhango agomba kuba ayo mafaranga yifashishwa kugira ngo uze kugenda neza mu kwakira abanyacyubahiro, decoration n'ibindi byose. Hanyuma ariko tubanyuriyeho mu mateka ya Perezida Museveni ku butegetsi bwa hariya muri Uganda, uyu mukambwe w'amateka akomeye cyane, benshi bavuga ko atazibagirana, afite ibigwi bihambaye cyane muri politiki ya Karere. Yes, abenshi bajya bamwita ngo ni daddy, ni mukambwe. Yes, akaba yarafashe ubutegetsi mu mwaka w'1986. Yego. Ubwo byari nyuma y'intambara rwose ya Uganda Bush War, ndetse iyi ntambara bivuga ko ariyo ntambara buriya ya mbere yagaragaje ubukana budasanzwe muri iki gice cy'akarere, kuko icyo gihe yari inyeshyamba. Yarayoboye rero inyeshyamba zitwaga ni NRA cyangwa se National Resistance Army. Yarwanyaga ubutegetsi bwa Milton Obote. Muri iyo myaka barahanganye ruburagica, nkuko wakumva ngo M23 yifashe Kinshasa, ngo birangiye General Makenga abaye president. His Excellency. Wow. Yego. Noneho
nyuma haje gukurikiraho gukurwaho nyine kwa yego hanyuma hakurikiraho ubutegetsi bwa Tito Okello kujya 26 Mutarama 1986 ingabo za Museveni nibwo zinje i Kampala maze ahita aba president wa Uganda. Ubwo ni samari cyangwa se ni impine ku mateka yo ku butegetsi. Abamushyigikiye rero hari abavuga rumwe nawe, hari abatavuga rumwe nawe, ariko abenshi cyane cyane abaturage bashima intambwe yateje igihugu cya Uganda mu iterambere, infrastructures, ubwo ni ibikorwa remezo, imibereho y'abaturage, ubwisanzure mu baturage, donc kwishyura ukizana kw'abaturage ni ikintu kiri hejuru cyane muri Uganda. Imyaka 40 rwose bagaragaza ko atigeze agira ati akora ubusa ku butegetsi, ariko ndagira amabwiza ukuri ko imyaka 40 imaze ku butegetsi. Aka kanya rero indi myaka 5 agiye kuyobora igihugu cya Uganda, kikaba mu by'ukuri uyu munsi ari umunsi w'ibirori ndetse n'amateka akomeye cyane atazibagirana. Rero reka turebere hamwe umuhungu we akaba n'umugaba mukuru w'ingabo za Uganda, UPDF, Uganda People Defense Force, General Muhoozi kana Rugaba, buriya ari n'umujyanama yo mu bijyanye n'umutekano. Umugaba mukuru. Muhoozi yahoze izo nshingano zihawe nyuma yuko yari umugaba mukuru w'ingabo zirwanira ku butaka. Yego. Muhoozi aka kanya umwe mu bantu barikoroza ku mbuga nkoranyambaga merutse kumva avuga ko ngo hari amagambo atangaza akantangaza nanjye ubwanjye, avuga ati iyo byaranye n'umugore udafite nyashi urazizi? Buri ikibuno ni buti. Iyo byaranye n'umugore udafite ikibuno ngo byara abana b'ibigoryi. Biraga ikibuno gifasha umuntu kubyara abana beza bafite ubwenge, yavamo mu TikTok mwiza. Yego, ni kuri Twitter ni haba yatwikiye cyangwa se yashumitse nkuko abato babyita. Ariko uno mugabo bivuga ko ngabikora nkanabizi. Abikora nkanabizi, n'umwe mu bantu bashinjwa gukoresha ibuye atera mu gihuru ngarebe igihubukamo. Ngaza ubwenge cyane uramu. Buriya bikora bizi. Yes. Uti rero bimeze bite? Tubwira impamvu uri kutubwira ko Muhoozi ashobora kubaza ubwenge kandi ibyo akora bitavuga rumwe na benshi. Amagambo avuga akenshi ni umwitateina, ni umustar, Muhoozi ni umustar. Ijambo ahanini avuga bayitezweho ko ari butangaze aho igisubizo wenda cy'ibibazo bya politiki ya Karere cyava. Benshi babiteze ko ari butangaze aho igisubizo cy'ibibazo by'intambara muri Burasirazuba bwa Kongo cyava, aho ikibazo cy'imibereho y'abaturage wenda bari mu bukene cyavugutirwa umuti. Ni byinshi bitezweho nk'umunyapolitike. Ese ni izi operations igihugu cya Uganda gitegura gukora cyane cyane nko mu kurwanya ADF? Ni ADF ikomeje kubica bigacika muri Burasirazuba bwa Kongo. Raporo zigaragaza ko yica abantu. Ejo bundi nonaga Amnesty International ivuga ko ADF yica abantu ku bwinshi, ariko ugasanga igisirikare cya Kongo aho kuyirwanya gihanze amaso M23. Ubwo rero benshi babibaza niba Muhoozi bagirwa inshingano ze nk'umusirikare, nk'umugaba mukuru w'ingabo. Nibyo bivuga ngo tutagiye kure buriya ntago. Reka duhitinge kuri topic kuko biravugwa ko no mugabo yaba ari kugira influence nini muri aka kare, ndetse bivugwa ko nyuma ya deal yo guhuza ndetse no kubuza umuyobozi mukuru w'igihugu cy'u Burundi ngire ngo ku kijyanye no kuba bari batangiye gupanga gutera Rwanda, sinzi niba hari bikinakomeje. Bivugwa ko uyu nguyu ubwe yamwiyandikiye leta irimo ati sigaho udakoza wikwikungurira udakoza agati mu President Ndayishimiye ubundi yabushijwe gutera u Rwanda na President Museveni, kuko Uganda igihugu kivugwa ko kiri ku ruhande rw'u Rwanda. Hageze rwose igihugu gitera u Rwanda, Uganda yabiri tayari gutabara kuko ni ibihugu by'inshuti cyane niko bivugwa. Hanyuma n'igihugu cya Kenya, President William Ruto nayo nuko akari nkeka ko buriya ibintu nka President Museveni bagiye gutangaza kandi asa nk'ukebura igihugu cy'igituranyi nk'u Burundi, birumvikana ko Muhoozi nawe bazi impamvu byavuzwe bityo. Hanyuma kubona umuburo w'igihugu cya Kenya na Uganda babuza Ndayishimiye uwo mugambi, kuko umugambi wari umaze iminsi uvuga ko Burundi bumaze kwakira drone zira kuri 500 kandi hemerewe igihumbi 5. Nago bibaho n'ibindi bikoresho bituruka mu Bubiligi, support ya Angola, Afrika y'Epfo na Tanzania na Kongo bafatanyije na P5 y'abanyamwasa. Igihugu wa izo drone nkeka ko niyo yaba ari Amerika waba bihaye inkunga ikomeye cyane. Hari babatabigora rumwe uvuga ko wenda byabe no kwikina kwa barabagabo bo mu majyepfo, ariko igihari nuko uwo mugambi baruhari ndetse
hari uwamubwiye ko binabaye yarara muri Tanzania atarari Bujumbura. Uwo mugambi nyine ryo ariko kubwira uwo mugambi ni umugambi mubisha ndetse munini Uburundi bufite ushyigikira igihugu cy'Ububirigi nubwo cyo cyabyitarukije. Nabonye Maxime Privo minisitiri w'intebe wungirije akaba na minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ububirigi ni ukunze kugaragara cyane muri politike cyangwa se na diplomasi y'Ububirigi ni uvuga cyane, ariko yarabihakanye aravuga ati ababitangaza nabagamije ko ngo Rwanda n'Ububirigi umwuka ukomeza kuba mubi ugatumbagira. Ariko icyo ndi kuvuga igihugu cya Uganda cyaburiye Uburundi, nubwo Burundi mbona ko uwo mugambi bukiwurimo ndetse ejo bundi haherutse ejo bundi rwose ku munsi wa kane witwa Jean-Luc Habyarimana n'umuhungu wa Perezida Habyarimana Tshisekedi ngo yifuza ko ngo yaba umuyobozi wa FDLR kugira ngo bazabafashe rwose ngo gutera kwicaza amabuno mu rugwiro. Bivugwa ko yongeye yaraye hariya i Bujumbura. Yego. Nabyo byaravuzwe. Hanyuma ndagira ngo noneho turebe. Reka twe kugiye Korea sije ngo Uburundi buri mu ntambara burarwana n'igisirikare cya Kongo. Ni intambara ibiganiro bigaragaza ko igishoboka ari uko yarangizwa nyine n'ibiganiro. Ariko ugasanga n'ubundi intambara irakomeje kabica bigacika, M23 kurekura ibice, FARDC kabisubiramo, birakurura intambara birumvikana. Uri kumva agahenge barakemeranya bikarangira bipfuye. Ariko noneho tukirabwana Fagi urabona ko byabaye mu myaka yashize ndetse no mu bihe byatambutse biri kwisubiramo. Ngire ngo abanyamurenge ba mbere bajyanye n'abasirikare ba M23 ngire ngo nta wasigaye, inka zose bavuze bati turasiga ibindi aba bagasanje Ruberizi Bwegera bati inka turazijyana kuko yego izo bare zirahagije. Bati none reka tuzishore dukurikira abasirikare ba M23. Aho ngabo hari abari bavanye na M23 muri Uvira nyirizina muri Mer de la Ville, basohoka mu mujyi bagaruka mu misozi yunami ya Uvira. Ariko Amerika irakomeza iramata kuko rero yategetse ko M23 kuri Uvira iravuga iti basabwa kujya muri kilometero 75 uva mu mujyi wa Uvira. Kilometero 75 iyo ziba ruva Uvira zigera Kamanyora, ntago zigarukira Ruvungi Bwegera Sanje na Kabuna. Yabari bagwe ko n'umuri bagomba kugira Kamanyola. Ego M23 rero yabikoze. Ariko nagira kubwira ko ibi bice gute ko bivugwa ko ari igitutu cya Amerika ndetse habayeho kwirengagizwa. Reka twumve ko ari igitutu cya Amerika. Bati M23 ifite ubushobozi bwo bwacya mu gitondo ikisubiza ibyo bice. Ubushobozi rabufite ariko si iki gitutu cya Amerika. Yego. Ngo babashije kuba babihorera inshuro 3 kuri telefone bituma bagira umujinya ndetse nano matangazo tumase iminsi tubona asirikira. Bivugwa ko yarari gutagetinga M23 ariyo mpamvu yavuze ati reka twemere noneho twerekane ko twebwe icyo dufite kuba twabikoraho. Yego twebwe ntago dushyize imbere kugenzura ibice, dushyize imbere amahoro, turumva ibiganiro ubusabe bw'amahanga abahuza. Ariko abahanga bavuga ko nubundi muri biriya bice nubundi haba harimo ukuboko. Ariko ubwo ibyo kuba habayeho irahira rya Museveni rishobora gusiga n'igisubizo, kuko biravuga ko Muhoozi nyine ngo hari ukuntu yavugishije abayobozi ba M23 biravugwa ko hari abayobozi ba M23 bari muri Uganda mu ibanga rikomeye. Ndetse ngo abayobozi bakaba bishoboka ko baza kugirana ibiganiro n'intumwa za Perezida Tshisekedi na uri muri Uganda bitabiriye uyu muhango birahira rya Perezida Museveni, kuko sinkeka ko Colonel Nanga yakwicara ku meza y'ibiganiro na Perezida Tshisekedi. Yes, ngire ngo tukiri kuri yo sije turi kuvuga kuntu harimo kuboko gukomeye kura mugabo Muhoozi kandi Rugaba bivugwa kubwe ari uri kugerageza kubahuza ndetse na Perezida w'u Burundi bivugwa ko nabari buze ko ari kuri table. Ntazi ngo biri kubiri ijoro cyane ko aka kanya bamaze kugerayo, nazi niba bizabejo nyuma yo kurahira, ariko biravugwa ko afite influence cyangwa se uruhare rufatika mu bintu turi gukeka neza, ariko tudafite amakuru menshi, ariko biri kuvuga ko baba bariyo bikozwe nawe biri kuvugirwa imbere. Turi gucukumbura abantu bacu, reka tubizeze ko ntacyo bari buyoberwe mu biza kuba, kuko cyane ko uyu muhango tuza kukurikirana 5 kuri 5 na situation kwiza kubimeze turaza kubimenya ibyo ari byo. Ibiganiro kuvugwa hagati by'ubuhuza bwa Muhoozi hagati ye guhuza abo intumwa za guverinoma Kinshasa ndetse na AFC M23 nyuma ya yuriya muhango wirahira rya Perezida Museveni. Turaha kugira ngo tuze kubabwira buri kimwe. Ubwo
hari ikindi warenza kuri ingingo ya ikintu ngiye kurenzaho nuko hari abibaza ngo sibyo bintu bishoboka bite ahubwo se byabyara umusaruro. Yes, hari ababikomojeho bavuga bati nibyo kuba M23 yarekuye muri bira bice byo za Trozantene za bira bice byose byo mu kibaya ikagira Kamanyora, bavuga bati yaba ari turufu nziza kuri M23 yo kuvuga ati natwe turi mu mujyi w'amahoro, turi mu byo biganiro, turi mu nzira yo gushaka amahoro, twaganira. Yego, ngire ngo ibyo bibaye muri Sud Kivu, kuba ingabo za Kongo, reka turebe kuba ingabo za Kongo zo zasubiyemo zasubiye mu bishe nyine M23 yarekuye hatari budakeye kabiri. Ntabwo ari igitego M23 yatsinze. M23 yo nubundi ikisaba kibari kimwe, nimubangamira abaturage, nimubangamira abaturage. Ariko izi waza rendo nyeka ko n'impamvu bamwe mu banyamurenge bashije guhungisha inka, nyeka ko bari bazi n'umurikire bubabeho. Okay, barabizi neza. Yego, hanyuma reka twanzike kuri ingingo ubwo imyanzuro mu kubiganiro nibiza kubaho nyine turibabwira turahakubwabo. Hanyuma ubwo twari tubikomojeho ibyo kuba M23 rero kuyibice twabigarutseho no makuru yacu atambutse, ariko nagatwe twabwiye ko ingabo za Congo FARDC zahise zikora icyo nakwita provocation, zibyinjiramo rwose ntacyo zikanga, ziravuga zitireka twinjire tujye kubigenzura, tujye mu matwari ya M23 tworganiza ingabo turinde ibice, ariko abaturage amarira n'amariba ubwo bwabishe. Mu masaha ya kare zari zabanje gusa nk'izikererwa kwinjiramo, abaturage bamwe bari batangiye kuvuga bati ese nibaza biragenda bite, ariko bikavugwa ko abenshi bari bahunze ndetse bahungishije inka. So ubwo rero kubitega amaso turari kugira ngo tubahe amakuru 5 kuri 5 ibizaba kuba biri kubera yaba muri Uganda ndetse n'ahari hepfo mu kibaya cya Rusizi ndetse n'ibiri guturuka ibukuru. Yego, ubundi reka nkubwire wenda nk'impamvu yatumye M23 irekura Uvira kuva mu ntangiriro za Mutarama, kandi yari yafashe mu kuboza hagati, bisa nkaho rwose itabaye abaturage batangiye kuririmbiza amazamuka bavuga bati turatabawe, batangiye kunyunguta ku cyanga cy'amahoro barindirwa n'umutekano babikorewe na M23. Basohotse M23 basohotse muri uwo mujyi, abaturage bagasigara basoherewe bati muradutereranye, twari tumaze kumenyera kuryamba ngo dutuze. M23 yasize urwandiko irwandikira Antonio Guterres, umunyamabanga mukuru wa Loni, ivuga iti ngaho turekuye Uvira twubaha ubusabe bw'amahuza, ariko basi mwohereza ingabo zitabogamye, iyo Uvira tuyisize mu biganza byanyu, nituzongera kumva ibikorwa by'urugomo nk'ibyakorerwaga ahangaha tutarahagera. Loni ntiyasubiza. Dutegereza ko izo ngabo zigira gute, ziri awekro, donc zitabogamye, ziboneka. Turaheba. Bituma M23 mu gusohoka Uvira, kuko Amerika yari yasabye kujya mu birometero 75, bituma M23 itajya muri ibyo birometero. Iravuga iti kaducungira hafi Uvira tuyicungisha iki ijisho. Baragenda bajya mu bice bya Luvungi, Bwegera, Sanje, Ruberizi, aha ni majyaruguru y'umujyi wa Uvira. Ni route nationale nimero 5 n'ubundi byakora cyane kwerekeza Uvira, kuko niwo muhanda nyine route nationale nimero 5 werekeza Uvira. Bavuga ati urwo twarwanya tuwafata twarwana tunahisubiza bibaye ngombwa mu gihe coalition yagaruka igahungabanya umutekano. FARDC yaragarutse n'abambari bayo, abarundi bari deployinga, abanyangola baraza, abasirikare ba Tanzania bariyongera, abacancuro, birangira umutekano wongeye kuzamba muri Uvira. Tubabwira ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bikorwa muri biriya bice ntibucya batarayirwa ntambi. Ariko noneho M23 irongera ejo yongera kwerekana ko bibaye ngombwa ko noneho yubaha ubusabe bw'abahuza, irekura ibyo bice yari yaragarutsemo iva Uvira ndani muri kumimeri de la ville. Nukuvuga ngo ubu ngubu noneho ibyo bice kibirekura ejo tariki 10 igisirikare cya Kongo cyabisubiyemo. Bwana Mose rero mbwiza ukuri ko ingabo za Kongo zasubiye muri utu duce zatwinjiyemo. Ahangaha iki ntabwo tuza kugifatana none nk'ikintu gikomeye cyane bijyanye n'ibyo Amerika n'undi yagiye basaba, ariko ikirimo hano cy'ingenzi nuko yatebo yifuzwa kwa kumvirwa kwa Amerika none gutangiye kugerwaho. Aka kanya nkeka ko hari n'amakuru ngirenga ari guturuka mu gikara avuga yuko ibi ngibi byabiri guterwa nuko abayobozi ba M23 bari kurebesha rya jisho rya kure bakabona yuko igihugu cyabo cya Kongo uri ku butegetsi ayo Tshisekedi avuga ati ngiye guhindura itegeko nshinga, kandi ku makuru dufite nuko ngo hazahindurwa itegeko rivuga ko abanyamurenge bakurwa mu banative cyangwa se bakavukira bafite
inkomoko muri Kongo bityo bikaba biri guhishwa ko baba bazahabwa ku gihugu cy'u Rwanda ariko bemeze ku gihugu cya Uganda ndetse no ku gihugu cy'u Burundi. Ubwo abo muri turi bazahabwa igihugu cya Uganda yego mu majyaruguru. Aha, hanyuma abo muri Kivu y'amajyepfo n'amajyaruguru bahabwa u Rwanda. Yego ibyo hanyuma ubwo Uvira n'ibice by'amajyepfo n'ubundi za Tanganyika ku gice gito cyerekeye Burundi. Yego urumva ko harimo akantu k'ubworoherane ariko gafite mu hazaza ndetse bakavuga ko niyo mpamvu benshi baheraho bavuga ko Tshisekedi ashaka ko ari umugambanyi waje kugira ngo iyi gahunda yo gucamo ibice igihugu ikorwe cyangwa igerweho. Naho byinshi biravugwa niko bivugwa. Yego ni muri Republika Demokarasi ya Kongo kandi Perezida Tshisekedi leta ya Kongo iri guhiga amazi iminsi batuka Tshisekedi bamuharabika ku mbuga nkoranyambaga bamuvuga nabi kuba ari guharanira guhindura itegeko nshinga gushyira imbere intambara nk'agakingirizo k'intege nke za guverinoma no kwihunza inshingano gutinza intambara nga rinde arangiza manda ye agubona uko akora referendum yongera ayobore Kongo mu yindi manda ya gatatu. Bana benshi bavuga ko bidashoboka. Ayo ngayo ntabwo ari amakuru mashyashya ngire ngo nk'uko wabibonye na mbere habayeho gufunga ibinyamakuru bino byikorera kuri murandasi ama YouTube channels ibi byose bikorera mu gikari bitari ibinyamakuru nyine kugeze kuba no gufunga network mu gihugu. Yego ibi ngibi byagiye muri cya gihugu ngire ngo hani ikintu kirimo kidasanzwe n'abayobozi bakuru ba Martin Fayulu bagarutsemo no mu yindi mboni bavuga bati bonga mu rya Moise Katumbi Joseph Kabila ba M23 bagiye batandukanye Corneille Nango yavuze ko igihe cy'iyo mikino cyarangiye ati rwose niba arakagabo nahindura iryo tegeko. Yego hanyuma turagana ku musozo. Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yongeye gushinja u Rwanda kuba rufite umugambi mubi ku gihugu cye biciye mu bufasha avuga ko ruha umutwe wa LE12 ndetse no guteza umutekano muke mu karere. Ikiganiro ajyanye na Jeune Afrique yakomeje ku bintu bitandukanye ariko hari icyabashije kumutsina ndetse aho mu manga Minister wa Foreign Affairs Bwana Patrick Nduhungirehe we yamusubije ko rwose Olivier Nduhungirehe yamusubije ko ashaka yakongera agasoma akareba ibintu nahoze mbona hari abantu babiteramo comment ngo after few moment. Yego aho rwose ibi yavuze mbere byabusanye ngira ngo bamajije bati yaravuze muri ako kanya. Yego bati ese mwaba mukorana na M23 na FDL ariko iyo turi kubona ibitero bigabwa n'ubundi muba muri kumwe. Ati hoya hari igihe amadiploma yabo waba ari ahandi hatariko nanone biragoye hari igihe twisanga ibyanditse ahangaha haravuga ngo donc ni mu kiganiro nyine yahaye Jeune Afrique ati President Ndayishimiye yavuze ko ngo Burundi ngo bugifata u Rwanda n'umutwe wa AFC M23 nk'abateje ikibazo ku mutekano. Urumva ku mutekano wabwo nyine. Nubwo umutwe wa M23 umaze amezi 4 uvanye ingabo zawo mu mujyi wa Uvira hafi y'umupaka w'u Burundi. Rabizi ko M23 itarafata Uvira, u Burundi bwoherezaga ingabo nyinshi cyane uvuga ngo turarinda Uvira nk'abarinda ki Bujumbura. Yagize ati biracyari ikibazo gikomeye kuko u Rwanda rushyigikira rugaha intwaro kandi rugatoza LE12. Iyo abasirikare b'u Rwanda na M23 begereye umupaka wacu baba bafatanyije n'uwo mutwe w'iterabwoba utera abaturage bacu. Ndayishimiye yakomeje avuga ko kuri we ingabo z'u Rwanda na M23 ari ikintu kimwe ndetse ko u Rwanda rufite imigambi mibi ku Burundi. Yongeyeho ko igihe cyose abasirikare b'u Rwanda n'abarwanyi ba M23 bazaba bari hafi y'umupaka w'u Burundi igihugu cye kizakomeza kuba maso. Ndayishimiye yatangaje ibi mu gihe u Rwanda na Kongo u Rwanda narwo rushinja igihugu cye gukorana n'uwo mutwe wa FDLR ugambiriye kuruhungabanyiriza umutekano. Ingabo z'u Burundi zimaze igihe zifatanya n'ingabo za Kongo ndetse na FDLR mu ntambara barwana mu mutwe wa M23 bafatanyije na Wazalendo n'abacancuro. Ndayishimiye ubwo yabazwaga kuri iyo mikoranire rero hagati y'ingabo ze na FDLR umutwe w'inkaramaraso yavuze ko ingabo z'u Rwanda zifite agace kazwi. Urumva Ndayishimiye ubwo yabazwaga nyine kuri iyo ngingo y'imikoranire hagati ye na FDLR y'ingabo ze na FDLR. Urumva yahakanye ayo makuru ariko amagambo ye agaragaramo kwivuguruza. Uti byagenze bite? Yavuze ko ingabo z'u Burundi ngo zifite agace kazwi zikoreramo kandi ko zidashobora kuvangwa n'iza FARDC kubera ko zidakoresha uburyo bumwe bw'imirwanire.
mva ko kantu urumva kintu uburyo bw'imirwanire kuri tere busobanuye yavuze ko ngo ingabo z'u Burundi zifite agace kazwi zikoreramo ubwo nakahe kandi ko zidashobora kuvangwa n'iza FARDC kubera ko zidakoresha uburyo bumwe bw'imirwanire mu gihe ku rundi ruhande yemeye ko ingabo ze zihabwa amabwiriza n'iza FARDC. Uyu mugabo yavuze ko yabwiye Perezida Tshisekedi gukora ibishoboka byose kugira ngo hatazagira ugira amakenga ku mikoranire ishobora kubahuza na FDLR. Yaravuze ko nta gihugu na kimwe mu bigize umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba EAC gikwiye gushyigikira FDLR, arashimangira ko n'u Burundi bwite budashobora gufasha abagizi ba nabi kuba batera u Rwanda. Nubwo yavuze ibyo ariko arabizi ko Ndayishimiye ntiyasobanuye uburyo ingabo z'u Burundi zifatanya n'iza Kongo FARDC ku rugamba, ariko ngo ntizigire aho zihurira n'umutwe wa FDLR usanzwe ufatanya n'igisirikare cya Kongo mirwano gihanganye na M23 kandi urabizi ko bigeze nta FDLR nta FARDC nta kwaha ntaki nk'uko Abanyarwanda bivuga. Bikagaragara ko noneho arivuguruje mu buryo budasanzwe, yemeye amakuru y'ubufatanye na FDLR ariko ntiyavuze yego. Buriya ni kwa kuragwa ngo nguraca hirya ucene ariko birangire duhuriye hariya aciye ikibungo. Nyaboneka Ndayishimiye guca kwire hariya hafi n'amafuti uriyubahisha nk'indwara ishaka umuti. Ndabona ari byo bacu bahoze batwandikira. Reka dukomoze kuri aya makuru yandi tugana ku musozo. Bivugwa ko Perezida Kagame yageze i Nairobi ahagiye gona mugenzi we William Ruto ndetse n'umuperezida waturutse mu gihugu cya muri France na wundi ni bwana Emmanuel Macron. Bivugwa ko bitabiriye inama ndetse aya makuru ku buryo burambuye ndagira ngo Perezida Kagame ari muri Nairobi, atitabiriye umuhango w'irahira rya Perezida Museveni, ariko yahagarariwe na Minisitiri w'Intebe Justin Nsengiyumva murambabarira. Hanyuma urabona ko Perezida Kagame yahasesekaye kabisa, yambaye neza, suti nziza kabisa. Perezida Kagame rumwe mu bantu bundi ubona ko ni fashion killer. Niko babyita ndakeka ari slang. Ni slang. Ariko nyine numwe mu bantu baberwa cyane hano ku isi ya rurema. Hanyuma yagize Nairobi muri Kenya aho yitabiriye inama y'ubufatanye bwa Afrika n'Ubufaransa yiswe Africa Forward Summit. Inama iyoborwa na Perezida wa Kenya Dr. William Samoei Ruto ndetse na Emmanuel Macron w'Ubufaransa nyine nyirizina, kuko ni inama igamije ubufatanye bw'Ubufaransa na Afrika. Ariko tubaye dusa nk'ababyitseho gato, uruzinduko rwa Perezida Emmanuel Macron muri Afurika bwa mbere ndetse muri Kenya, igihugu gisanzwe kizwi ko gikorana n'aba anglophone, urarubona ute bwa mbere? Ntabwo navuga ko ntabwo nzi ikijyanye hagati umubano hagati ya ntabwo nzi byinshi ku mubano hagati y'Ubufaransa n'igihugu cya Kenya, ariko ubona ko ntabwo ari umubano munini bijyanye no kuba ari ibihugu bitavuga ururimi rumwe, ariko biragaragara ko hatangijwe urugendo ikintu gisa na expansion kugerageza kubana kugerageza gukorana mu bindi dipolomasi nacyo bivuze. U Rwanda narwo bure ntago bavuga ngo u Rwanda n'Ubufaransa bibanye neza cyane, ntibavuga ngo bibanye nabi. Ni ibihugu bikomeza kuganira kugira ngo umubano ubeho ndetse urambe unakomere, ariko ukaba utakwirengagiza wenda uruhare igihugu cy'Ubufaransa cyageze muri jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Ubona ko Ubufaransa bukoreye bwabo kugira ngo bubane neza n'u Rwanda. Ayo mateka mabi bwagizemo uruhare mu by'ukuri gusa nk'urwicaye ikiro niko nabyita. Ariko ku kijyanye n'imibanire na Kenya ni igihugu gishyira imbere business cyane rwose. Ntago wazana wagipropoza kugirana imikoranire mu bucuruzi runaka muri secteur yari yose ngo Kenya ibe yagusubiza inyuma, ko ni igihugu kireba business cyane. Ari nayo politike ya Ruto ubona ko ashyira imbere business, ariko ni inama mbona ko ari nziza kandi iza gutanga umusaruro. Inama yatumye Perezida Kagame atitabira umuhango w'irahira rya Perezida Museveni, akayitabira n'inama igomba kuba ikomeye cyane. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Ambasaderi Nduhungirehe nabuze mbona ko yatangaje ko iyi nama iraganirwamo amahoro n'umutekano ntabwo byabura, kandi bikibanda no mu karere k'ibiyaga bigari urumvikana, ndetse n'uko ibihugu bya Afurika byagera ku mari bikeneye kugira ngo bishyire mu bikorwa imishinga bifite. Rwanda ibihugu bya Afurika bigorwa no kuba bigira imishinga ariko ntibibone ubushobozi bwo kwishyira
mu bikorwa. Ibyo rero no kuganirwaho Ubufaransa, ubwo birumvikana ko hari imikoranire ushobora kumva nk'Ubufaransa bwemereye inkunga igihugu cya Kenya n'ibindi bihugu bikennye biri muri bya Afurika, ariko bigomba kuba byitabiriye inama. Ntago uretse Perezida Kagame hari abandi bakuru b'ibihugu baza kwitabiriye inama, bitabiriye inama barimo Perezida Bola Ahmed Tinubu wa Nigeria, Daniel Chapo wa Mozambique, Brice Clotaire Oligui Nguema ni Perezida wa Gabon, Mohamed Sheikh El Ghazouani wa Mauritania, ndetse na Mamadi Doumbouya wa Guinea Conakry. Nk'iki gihugu cya Guinea cyo no Bufaransa ni ibihugu babibanye cyo mu burengerazuba bwa Afurika. Bigaragara ko hari Guinea ni kimwe mu bihugu bibana cyane no Bufaransa, hanyuma na Gabon. Yes, dusoza ndagira ngo dukomoze kuri iyi nkuru, ngire ngo nimwe mu nkuru ziri kuba trend cyangwa se ziri trending muri aka kanya ndetse tuvugana, aho bivugwa ko Perezida w'u Burundi yaba afite ikikango gikomeye, ariyo mpamvu amaze kohererezwa intumwa inshuro ebyiri zimbura ziti nyaboneka ngwino hano, ngwino muri Kampala uhure n'abandi. Akavuga ati mfite urugendo, ngire ngo yamanje kuba afite urugendo mu kindi gihugu, ariko biri guhubiswa ko haba hari igisa na kudeta, ndetse biri kuvuga ko uwitwa uyu Bunyoni Alengiyome Bunyoni nyuma yuko afunguwe, ubundi Bunyoni ntago yemerewe gukandagira ku kibuga cy'indege icyo ari cyo cyose cyahariye mu Burundi, kubera ibihano bya Amerika yafatiwe. Ntago ari ibihano bya Amerika, ahubwo Burundi bukimufungura bwamushyizeho condition. Urabizi ko yabanje kwicirwa urubozo muri gereza. Aravuga ko afite ibihano bya Amerika ku gihe cya ngire ngo uno mu president wayoboye Tanzania Jakaya Kikwete, oya ntabwo bijyanye n'ubucuruzi bwa petrol. Ntabwo ariyo mpamvu ndayishimiye hari byinshi yikanga ko Bunyoni yatoroka agapangira kudeta hanze, ndetse ubundi bari bapanze ko agomba gutaha cyangwa se gufungurwa, ariko rwose ahumeka wa nyuma, ku buryo babonaga ko ashobora gupfa, ariko ntabwo bifuzaga ko apfira muri gereza hariya ya Gitega. Bikavugwa neza ko bifuzaga ko apfa, ariko hari buriya Imana ni ivuga ijambo rya nyuma ku muntu. Amakuru biri kugorana cyane kuri Bunyoni kuba gihumeka w'abazima, ariko ubwo inkuru iri kuvugwa ni yuko ashobora kuba ari mu gupaga kudeta. Bari kuvuga ko ubundi ikintu cya mbere cyakozwe cyo kuba yafungurwa, uvuga ko ari igitutu cya Tanzania cyane ko ngo yakoranye cyane na Jakaya Kikwete ku bijyanye n'ubucuruzi bw'igitoro hariya mu Burundi. Urabizi ko ari ikibazo. Ubundi Tanzania ni kimwe mu bihugu bibanye neza n'u Burundi cyane, n'isheri ishusho, ni ibihugu by'inshuti cyane. Bigaragara ko Jakaya Kikwete ubundi binavugwa ko politike yanuza ya Madame Samia Suluhu iri uyiri inyuma ni Jakaya Kikwete. Bivugwa ko ari nk'umujyanama we. Uko imikorere yose ubona muri Tanzania ni inama za Kikwete. Urumva cyane ko Samia nk'ubu ngubu uretse ko ejo yatowe, ariko yari mu nzi wa cyuho, yari yasimbuye Magufuli wapfuye ikubagaho, ariko ntabwo nahakana ayo makuru nanone yavuga kuri iyo kudeta. Ariko kudeta mu Burundi ni inkuru zivugwa cyane. Hari n'abasirikare bakuru bamaze iminsi bavuga ko bari gutegura kudeta nka General Prime niyo ngabo. Hari abasirikare bagiye baburirwa irengero muri Kivu y'Amajyepfo, abandi barafunza benshi. Yego, hari abagiye baburirwa irengero bitamenyekana ngo se barishwe na M23. Byagenze biti? Bivugwa ko ngo Prime niyo ngabo yabarigishije nyine abashyira ahantu pembeni, bakazabifashisha muri kudeta. Bivugwa ko hari abasirikare benshi bari mu gihugu cya Kongo, ariko batazwi n'umubare. Nibyo ndi kukubwira nyine. Hari ikikango ndayishimiye afite, ubona ko gishobora kumusiga mu manga cyangwa se kigatuma afata ibyemezo buhumye, niko nabivuga, kuko hari ibikoresho bimaze iminsi bihira hariya hitwa ngo ni n'uburi muri Bujumbura kuri ububiko bw'intwaro bw'abashobora bw'Afrika, ndetse burashya bituma hita ko impinduka zikomeye cyane mu gisirikare. Ndetse hari n'ibikoresho byabikwaga mu bubiko hariya Bujumbura bituma byimurira ahitwa Gitega. Abyimura Gitega kubera kwikanga abasirikare bakuru, ntago benshi abashira amakenga. Ndayishimiye rero nta byinshi navuga kuri politike y'u Burundi muri iyi nkuru, ariko biragaragara ko arahiga ariko aranahigwa.
mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ntabwo navuga ko haratekanye ubona ko biranashoboka ko n'urwo ruzinduko atarujyamo kubera ko hariya mu Burundi urabona ari buze kwitabira inama biragoye ariko tubihanzamo reka turebe hari igihe wajya kubona ukabona ikibazo cyari amavuta mu ndege byakozwe dore ko naboze mbona rwose hari urubanza rw'indege ngo rushobora kuza kuburwa ngo raza kuburwa naboze mbona bayigereranya n'ibura mugabo rwose mu gihugu cya Kongo bemba rwose bati indege irasa nk'iyi. Yes, hanyuma reka ngushimire cyane kubana muri aya makuru nyine udufashije gutangaza. Birumvikana ko abantu bacu banyuzwe kandi banogeye baduhe udutima muri comment nyaboneka. Hanyuma nyaboneka bwana Mose Rugabo barakonyishyuza ajiboneka. Natwe tuzatubonekera kugiye buriya nitwabirantega ariko turahari. Yego reka tubashimire cyane kandi tubifuriza kugira ibihe byiza no guhaha bakaronka. Akoze cyane.